Bueno, buenas tardes. Muchas gracias por la invitación y por estar aquí. En Venezuela, en general, hubo una gran tradición de la literatura francesa y poca incorporación de cierta tradición literaria como anglosajona. Y en los años 80 se da un poco estos movimientos de poetas que lo que quieren es como incorporar aquello que se llamó la poesía conversacional, digamos, reaccionan de alguna manera frente a esa larga como tradición francesa, incorporando más algo que venía en la poesía latinoamericana y que estaba ya pues desde mucho tiempo, desde Ernesto Cardenal o no, pero en poetas como el peruano Antonio Cisneros, José Emilio Pacheco en México, incorpora un poco toda esa poesía de lo coloquial. Por eso es el juego de pasar de la nocturnidad a la calle y tener la posibilidad. Los dos grupos tienen esos nombres. Uno de los grupos era el grupo Tráfico, que apelaba obviamente al tránsito, y el otro era el grupo Guaire, que es el río que cruza la ciudad de Caracas. En Venezuela se había hecho ya poesía de ese estilo. En ese momento también yo creo, como nada es puro en la historia, esos dos grupos, también en esos dos grupos había una gran vocación de poder, digamos, y de figuración y de entrar en la historia literaria del país y de hacer ruido, y tenían como contactos con unas prensas, un manifiesto público, un poco con la idea de tener una especie de presencia. Porque sí había en Venezuela alguna poesía que se hacía de ese tipo, incluso antes, pero no articulada, no con un manifiesto, no con una propuesta como política o con una propuesta de tener de convertirse en un grupo y en una referencia literaria. Yo había estado viviendo en una ciudad del interior que se llamaba Barquisimeto, y empecé justamente a estudiar literatura en la Universidad Central en Caracas, y ahí conocí a Armando Coll, que era uno de los poetas del grupo Guaire, y yo escribía poesía, y entonces a partir de ahí entré un poco como por casualidad en ese primer grupo Guaire. Después me pasé al Tráfico, con el que políticamente estaba como más de acuerdo.